Is mise cát an áit agus an áit atá a gceist faoi láthair ná an Aigéan, go díreach an Téaváin. Seo ima hochtú tír ar an dros seo agus tá mé ag taisteal le níos mó ná 5 mí anois. Thosaigh mé cuid ama an seo i Taipei agus an sin thug mé cuairt ar Páirc Náisiúnta Taroko. I nuamh tá mé ag tógáil tros gluaisrothar síos an cósta thoir. Foréir gach aine, bhí feibanna techniciúla móra a gom ag an buinte seo den taistil agus chail mé gach rud a hafid mé ar mo chamra. Bhí roint fhí seán ingreacha a gom ar mo gacháin i gcóir na mad síalta, so bhín mé a úsáid asta ach chun an iarna rá níl an cáilíocht mar an ggéana. Caithfidh mé rá go raibh an cósta thoir an seo sa Téaváin an áit leis na roircanna is dráma túla sa tír. Thosaigh mé mar fros ag gcathair gháilíonn. Tá mé ar an slí chun mo gluaisrothar a bhailú. Tá mé ar an slí ag dul tríd an chachar agus tá sé clúnar bhil so buit í tá sé cartóir mar a buit í An piasa is gnóthaí ar an dros ná an Bóthair amach as gháilíonn, caithfidh de 100,000 duine. Tá rialacha tráchta 6 difriúil comá agus tú ag casa ar clé ar gluaisrothar. Caithfidh tú dul isteach sa bhosca ar dheis ar dús agus an sin té díreach ar aig nuair chasan an solas. Ní a bhada go raibh na roircanna ag athrú. Bhí na Sléibhte móra ag teachta ma dhéag agus bhí an farraige geal ar ma thaobh clé. Tá mád thar a bheith íoming atá i gceist. Bhí gurt ríise le fheiceáil díreach in aice leis an bharraige, tíreacht nach raibh feiceathe agam in aon tír eile go dtí an puinte seo. Stop le gach aine agus tá mé an seo in uamh ba sean. Seo ceann dus na siomhanna an seo a bhaineann leis an raibh star. Beidh sé anna himú conéis sin a dhéanamh is uamh paleolithic agus tá fianna se socha go raibh daoine ag marachtáil an seo comá agus buineann sé leis na daoine bundúchasacha an seo comá amis an tribe sin, so feall móig mé níos mónis. Muncaha, ngachos. Yep, muncaha. Wow, sin de creta, daoine mé an sin go raibh daoine ina cónaí sa cheantar seo 3,000 bliain ó shin. De creta. Agus tá sé sean like an seandálaíocht gachrod an seo agus tropicach. Tá nach nimhe, tá na muncathe agus ada chuid cuairtha faoin na muncathe go bhfuil siad don séireach agus connic mé cúpla ceann na crown. So neadidir an méid mé ag dul an slí ar fad ina cheantar sin le tá mé bróta is féidir leat é cloiseála mar go níl an fuinmh agam agus tá gá lán de siúlóide móra a déanta agam i Páirc Náisiúnta Taroko, so tá mé actually cráite ach féici mé timppla bheagáidín ach níl mé chun an rud ar fad a dhéanamh tá brónar níl mé ábalta. Well, ní féidir le dul seachas dócha ach seo an príomh uamh. Wow! Ord.
Seo sampla taobh den na trá atá an seo it's sa Téaváin. Tá an uisce fíorheas ach ní féidir leat snámh ann, ní ach mé aoinearg snámh agus tá na cuairthaí go léir ann ná téag snámh tuis go bhfuil na tannta ró láidir ach déanana anna chuid daoine taobhharcíochta háirithe an cósta hir seo. Agus an trá é féin an sin ní ganamh atá a gceist go technicúil ach clochanna bheoga, so níl na trána deas sin. Tá siad fós deas ach ag gomráid leis an téalann mar hampla nuáid mar sin níl an rud céine i gceist foréir. Bhuail mé an Bóthair ríis sa tro taithtung. Bhí is agam nach méid an taobh agam an cósta fad a dhéanamh foréir, ag bhí sé arionta agam dul go dúlan, bailile beag ina an daoine chun taobhharcíochta a dhéanamh. Daimsigh mé an ceantar seo in aice leis an bharga a chuir clochán an afar i gcuine dom. San dhéantaí an tanam atá an áit neamh go náthach seo. Cílíonn an tanam i lán trí néamh, tuis go bhfuil trí carraig ann a dúgtar néamh orthu. Tá druthid ann go dtí an oileán é féin agus tá siúlóid timpeall na hoileán ar fad. Is féidir le fiú anna eicáil. Cuaigh mé tharnais an mbóthair go dúla na ríis. Tá mé an seo láthaon daonnta. Is bailile glóta í dúlan le siúlóid agus teampall deas ann. Seo é mar cheomra den ihe tá méis is scoil taobhharcíochta brúna hóige dainte, tá sé cool go leir ach benúsach. Madan thosaigh mé ag tiomáint go luath ach ní raibh mé ag brach amach in néachar. Stop mé ag cúpla roirc faointe ar an slí ach ní raibh mbíonn ag gceart leis an brótacht. Dó an seo ar an trosbóir seo agus tá cáir. Thosaigh mé go luath ar madan agus stop mé ag seachtaí gur cafe dóir nóig ach látia tá mé cóbróta so céimís níl is gom cos an ag an lá leis. Tar éis lón 7-Eleven eile, stop mé ag faointe the rí sí. Ceantas na faointe the is sinne an seo sa Téaváin. Doscail siad don phobal sa bhliain 1990. Tá mé ag dul go faointe the. Bhí seomra príomhádacha ann comá inar éidir leat folcadáin a thógáil. Is ag an manis cadí réidir mé leis an uisce ní mé plug. Rashamis igualien agus king mé sa cage art ownership slow.